Аван-и, тӑванӑмӑрсем, наци телекуравӗн саманинче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ те ҫитрӗ. Хаваспах паянхи хӑнапа паллашатпӑр. Самана телекӑларӑм хӑни Анатолий Кибеч. Анатолий Ильич Кибеч 1937 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Канаш районӗнчи Чулкӑмака ялӗнче ҫуралнӑ. Канашри педагогика училищинчен вӗренсе тухнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн музыка факультетне пӗтернӗ. 20 ҫул ытла студентсене философи, этикӑпа эстетика пӗлӗвӗ панӑ. Педагогика тата ӳнер вӗрентӗвӗпе ҫӗре яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗ ҫырнӑ. Халӑх ирӗклӗхне наци ыйтӑвӗсене уҫӑмлатакан 200 ытла статья авторӗ. Илемлӗ литературӑра ытларах прозӑлла ҫырнӑ сӑвӑсемпе тата тарӑн шухӑшлӑ калав повеҫӗсемпе палӑрнӑ. Вӗсен тӗп темисем хальхи саманан ҫивӗч ыйтӑвӗсем, ҫынсен хутшӑнӑвӗ, чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ. Анатолий Ильич сӑввисемпе композиторсем 100 ытла юрӑ хайланӑ. Чи паллисем Ӗмӗр сакки сарлака тата Шупашкар хулин мухтавлӑ юрри, гимнӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. 2016 ҫулта Чӑваш халӑх ҫыравҫи хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Анатолий Ильич, сирӗн чӑн хушамата, тен, пирӗн куракансем пӗлмеҫҫӗ те пуль, тен, калани те кирлех мар, сире пурте чӑваш халӑх ҫыравҫи Кибеч тесен пурте паллах лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эппин, Кибеч вӑл сирӗн тӑван ял ячӗ, ҫапла вӗт? Пирӗн тӑрӑх, Кибеч тӑрӑхӗ, унта темиҫе ял та пӗрле. Сирӗн ял? Пирӗн ял Чулкӑмака ятлӑ, но вӑл Кибеч тӑрӑхне кӗрекен ял. Вӗренсе пӗтерессе 10 класс эпӗ Ӑвӑспӳрт Кибечре вӗренсе тухнӑ. Ҫав Кибеч тӑрӑхне шута илсе пулин те ман хушӑ литературӑри малтан псевдоним пулса, кайран паспортпа та Кибеч пулса кайрӑм ӗнтӗ. Вот асатте ячӗпе эпӗ Ефимов хушаматлӑ пулнӑ шкулта та, училищӗре те, вот, малтан. Ӑнланмалла. Эппин ҫакнашкал ыйту. Кибеч тенӗ чухне чӑвашла ятӗнче унта П саспалли янравлӑ мар. Сирӗн хушаматра вара вӑл янравлӑ Б. Вӑл мӗне те пулин пӗлтерет-и е вырӑс транскрипцийӗпе ҫеҫ? Кибеч ялӗсене чӑвашла ҫырнӑ чухне ҫемҫе пӑпа ҫыраппӑр ӗнтӗ Кибеч тесе. Но хушаматра ӗнтӗ хытӑрах ҫырас тенӗ. Эп ӑна тӳрех Хирбю хушаматне аса илтӗм. Вӑл та хытӑпа ҫыртарнӑ. Ну, хытӑлӑх, тен, мана вӑл хам характере пӑхса та кирлӗрех япала пек туйӑнать. Ӑнлантӑм. Ӑна эпир курӑпӑр-ха паян. Кибеч. А историре тӗрӗслесе пӑхсассӑн ӗлӗкхисене Хусан леш енчи кибечсене унта пур ҫӗрте те Б саспаллине хытӑпа ҫырса. Янрать вӑл. Пур ҫӗрте те янрать. Ун вӑрттӑнлӑхӗ ҫавӑн. Ӑнлантӑм. Анатолий Ильич, эппин Кибеч тӑрӑхне кайса ҫӳреме халь вӑхӑт тупатри, мӗнле пурӑнать унти ял-йыш, чул кӑмакасем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Ну, аван пурӑнаҫҫӗ. Кибечсем вӗсем куҫса килнӗ ҫынсем ӗнтӗ Атӑл енчен туслӑ пурӑнаҫҫӗ пӗр-пӗринпеле. Вот ҫемье ҫавӑрас ҫӗре те, ытти ҫӗрте те вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. Вот халь тин ҫеҫ нумай, ну, пӗр уйӑх ҫур каялла эпир Чулкӑмакара питӗ паха палӑк уҫрӑмӑр. Чи лайӑххисем, чи лайӑх пӗлӳ илнисем, паттӑрсем, вот патриотика туйӑмлӑ ҫынсем пуҫне хунӑ. 80 ҫын. Килнисем те ӗнтӗ мӗнле каламалла, суранланса килнӗччӗ. Вӗсене питӗ лайӑх астӑвап. Яланах сӑнаттӑмччӗ вӗсене. Вӗсем лавкка патне пухӑнса пӗр-пӗринпе калаҫатчӗҫ. Аса илетчӗҫ. Ҫерем ҫине ларса кӗлт пӑртак сыпса илсессӗн макӑрса та илетчӗҫ. Сурансем те макӑртнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Хуҫӑлнӑ. Чунӗ те хуҫӑлнӑ суранӗсем те. Яла килсе кӗреҫҫӗ те ялӑн колхозсен ним сӑнӗ те юлман. Вӗсем вӗт Хӗвеланӑҫӗнче, Германире, Чехословакисенче курнӑ ҫынсем мӗнле пурӑннине, ял ҫыннисем мӗнле пурӑннине курнӑ вӗсем. Вот кунта килсе кӗреҫҫӗ те, вӗсен кӑмӑлӗсем питӗ хуҫӑлнӑ. Куҫ уҫӑлса килнӗ вӗсен. Анатолий Ильич. Ача чухнех сӑнанӑ. Ҫавсем вара кайран ман шухӑшлавсене, статьясене, кӗнекесене кӗрсе кайнӑ вӗсем, кӗрсе кайнӑ. Пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлама вӗрентнӗ вӑл. Питӗ пысӑк шкул вӑл ҫав вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсемпе калаҫни, вӗсене курни, вӗсем мӗнле хӑйсене тыткаланине сӑнасассӑн вӑл питӗ пысӑк пурнӑҫ шкулӗ. Сирӗн ҫыравҫӑ пулнӑ майӑн ҫак ӗнтӗ кӗнекесен, романсен, ытти хайлавсен тӗшши ӑҫтан тухнин пӗр сӑлтавне халь пӗлтӗмӗр те. Анатолий Ильич, халӗ юлашки вӑхӑтра нумайӑшӗ ҫак енӗпе интересленет, вӑл тен модӑра та пуль, ҫынсем хӑйсен несӗл йывӑҫҫине тӗпчеҫҫӗ, хут ҫине ҫырса хураҫҫӗ, компьютера кӗртеҫҫӗ тата ытти те. Эсир ку ӗҫе тахҫан маларахах пуҫланӑ, 30-40 ҫул каялла хӑвӑр студентсемпе ӗҫленӗ чухнех пӗлетӗп вӗсене хӑнӑхтарнӑ тӗпчемешкӗн, хӑйсен несӗлӗсене, аслашшӗ, кукамӑш аслашшӗсене тӗпчемешкӗн. Эсир ӑҫта ҫитнӗ тӗпчесе тата малалла тӗпчеме майсем пур-и? Е май пур таран сир тӗпченӗ те шел пулин те унта пӗлместӗм документсем ҫук пирки урӑх мехеле те ҫук, май те ҫук. Е ку вӑл вӗҫсӗр-хӗрсӗр ӗҫ пулма пултарать? Эпӗ студентсемпе чылай ӗҫленӗ. Ульянов ячӗллӗ Ульянов ячӗпе хисепленсе тӑракан университетра философи кафедринче эпӗ философи, эстетика текен предметсене вӗрентнӗ. Вара эпӗ пӗр 40 ҫул каялла студентсене несӗл йывӑҫҫи тума вӗрентсе пытӑм. Ҫавӑн пек тӗллев лартнӑ студента умне. Енчен те ҫак несӗл йывӑҫҫине туса кӑтартатӑн, вара унта зачет пирки те калаҫма пулать тесе ӗнтӗ. Вара вот ҫавӑнтан пуҫланса кайнӑ вӑл. Эпӗ, эпӗ текен ҫынсене лӑплантарма тӑрӑшатӑп. Эсӗ ҫеҫ мар-ха теп, санра унта ыттисем те пур тесе ӗнтӗ калама тӑрӑшатӑп ҫавӑн пек. Вара эпӗ ӗнтӗ тӑрӑшрӑм, тӑрӑшнӑ хам йӑха лайӑхрах пӗлес тесе атте енӗпе те, анне енӗпе те эпӗ 10 сыпӑк таран тупрӑм. Вот. Ман мӑн-мӑн-мӑн асатте Алексей ятлӑ пулнӑ. Вӑл 1740-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Вот. Унӑн ывӑлӗ Семенюк пулнӑ, Семен. Вот ҫав Семенрен пирӗн вара йӑх Семенюк йӑхӗ пулса кайнӑ. Вара ҫавна шута илсе ӗнтӗ пӗчӗк кӗнеке туса патӑм тӑвансене, тӑвансене. Вот. Вӑл ман чи пӗчӗк кӗнеке, 24 страницӑран тӑрать. Семенюк, Чулкӑмакари Семенюксем ятлӑ несӗл кӗнеки. Ну, пӗлтерӗшӗпе вӑл ӑна ҫырма чылай ларма тиврӗ. Ку кӗнекене ӗнтӗ ку кӗнеке пит шучӗпе нумаях мар вӑл. Ҫапах та ҫак самантпа усӑ курса ыттисем те курччӑр тесе ҫак кӗнекене Александр Николаевич сана парнелес те килет манӑн. Тен, вӑхӑт тупсассӑн уҫкаласа та пӑхӑн. Тавтапуҫ, хаваспах паллашӑпӑр. Йӑх мӗнле пырать, камран мӗнле ачасем унта пултӑр ҫавӑн пек япала, ҫавӑн пек япала. Тавтапуҫ. Пӗчӗк кӗнеке. Хулӑнӑшпе пысӑках мар, анчах та пӗлтерӗшпе вӑл ытти нумай кӗнекерен, паллах, пӗлтерӗшлӗрех. Анатолий Ильич, паллах, сире пирӗн куракансем чӑн малтан ҫыравҫӑ пек пӗлеҫҫӗ. Сирӗн кӗнекесене вулаҫҫӗ, вӗсем Турра шӗкӗр сирӗн юлашки ҫулсенче нумай тухрӗҫ, кашни ҫул тенӗ пекех кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке тухса пычӗ. Эсир ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗнче те тӑратӑр ҫапла вӗт? Сӑмах май, хӑш пӗрлешӗвӗнче? Вӗсем пирӗн халь нумайланса кайрӗҫ. Профессиллӗ писательсен ушкӑнӗнче тӑратӑп. Ну, чӑн-чӑн союзра. Эпӗ малтан наука енӗпе ҫине тӑрса ӗҫленӗ. Но унта диссертаци хӳтӗлесси, Мускавра аспирантура вӗренесси, наука статйисем ҫырасси. Но пӗр самантра эпӗ сисрӗм ҫакна. Эпӗ ҫырнӑ кӗнекесем, эпӗ ҫырнӑ статьясем вӗсем анлӑ сарӑлаймаҫҫӗ. Кафедрӑра, университетра, калӑпӑр, вот, хамӑр юлташсем ӗнтӗ, пӗрле ӗҫлекенсем. А ман каламалли тата нумай. Вара эпӗ литература урлӑ хам шухӑш туйӑмсене сарма тӑрӑшрӑм. Вот. Унта вара юрӑсем, прозӑллӑ сӑвӑсем нумай карӗҫ, калавсем, повеҫсем. Вот. Миҫе кӗнеке тухнӑ сирӗн? Ну, кӗнеке шутне ӗнтӗ шучӗпе мухтанмӑпӑр. Вӑл шутне калакансем чылай вӗсем. Хӑш-пӗрисем 200 кӗнеке те кӑлараҫҫӗ пӗлетпӗр. Ҫапла та кӗнеке пахалӑхӗ шутӗнче мар, шутӗнче мар. Вӑл мӗнле ҫав лартнӑ ыйтусене уҫса панинче, мӗнле сӑнарсене лайӑх кӑтартса панинче, ҫавӑнпа вот тӗнче литературинче пӗртен пӗр кӗнеке ҫырнӑ авторсем те пур. Анчах та вӗсене халӑх пӗлет, тӗнче пӗлет вӗсене. Юрӑ енчен илсессӗн те хӑш-пӗрсем калаҫҫӗ, ман сӑвӑсемпе 200 юрӑ, 300 юрӑ ҫырнӑ теҫҫӗ, а юрри ҫук та. Халӑх хушшинче сарӑлман, мӗн туман. Вот ҫав енӗпе илсессӗн эпӗ юрӑсене, юрӑ сӑввисене тӗплӗн тума. Вот, и кашни юрӑра сӑнар пултӑр, кашни юрӑ вӑл пӗтӗмлетнӗ хайлав пултӑр, сӑмах купи ҫеҫ мар. Вот, пӗр юрӑран тепӗр юрӑна куҫнӑ куплетсем, йӗркесем пулмалла мар тесе шутланӑ. Ҫавӑн пек туса пынӑ та эпӗ. Эсир хӑвӑр та юрӑ-кӗвве ҫывӑх ҫын-ха та, хӑвӑр та юрлатӑр та. Ятарлӑ пӗлӳ музыка енӗпеле. Анатолий Ильич, вӗт сирӗн кӗнекесене те пурте, паллах, пӗр пек хакламаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсем те каласа та хӑвартӑмӑр халь. Пысӑк шухӑшпа, тарӑн шухӑшпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Унта халӑх, ҫынсен, этемлӗх шӑпи ҫинчен те ҫырнӑ. Тепӗр чухне унта хальхи саманан ҫивӗч ыйтӑвӗсене публицистикӑна ҫывӑх тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑш-пӗр хайлавсем ӑна та пӗлетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах эп илтнӗ хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, ҫав 90-мӗш теҫеткене кайнӑ Кипеч мучи мӗн тесе арҫынпа хӗрарӑм хутшӑнӑвӗсем ҫинчен вӑл ҫак намӑс япалана тӗплӗн ҫырса кӑтартать теҫҫӗ. Эп хам чӑн та курман сирӗн кӗнекесенче ун пек ҫырни, анчах та, мӗнле калас та, вут хумасӑр тӗлӗн тухмасть теҫҫӗ. Эпӗ каласшӑн ҫавӑн пек. Юрату мелӗ вӑл ҫыравҫӑн ӗҫ мелӗ. Пурнӑҫран илсе ҫавна кӑтартса пани вӑл пӑртак вулакана илсе пыракан самант. Ну, ҫапах та пурнӑҫра вӑл ҫеҫ мар-ҫке-ха. Вот ҫавӑн вӑл тӗп вырӑн пулма пултараймасть. Вӑл кӗлт пӑртак кӑтартнӑ вырӑн тейӗпӗр. Ҫавна маях ҫыннӑн кӑмӑлӗ курӑнса каять, кӑмӑлӗ уҫӑлса каять. Ҫавӑнпа та пӗр тӗнчери литературӑра ҫак мел вӑл анлӑ сарӑлнӑ мел вӑл. Вӑл кашнинех пур вӑл, кашнинех пур. Но унта Кипеч нихҫан та илемсӗр, темле нӗрсӗр кӑтартса ҫырман, ӑна илемлетсе ҫыннӑн туйӑмне уҫҫа пама тесе ҫырнӑ йӗркесем пулма пултарнӑ. Но вӑл пӗр енӗ ҫеҫ, пӗр енӗ ҫеҫ. Илер Улӑп таврӑнни романа. Вот унта юрату та пур, унта кӗвӗҫӳ те пур, унта сутӑнчӑксем те пур, вот, унта паттӑрлӑх тапса тӑрать ҫамрӑксенче. Вот эп ӑна ҫамрӑксене пӑртак асилтерме, ҫамрӑксене пӑртак ӗнтӗ хӑйсене тыткалама пӗлччӗр тесе ҫам пек ӗҫ пулса тухрӗ вӑл ман ҫав япала Улӑп таврӑнни. Вот, унта ҫамрӑксем. Хам 80 ҫула ҫывхарса пынӑ май эпӗ тытрӑм та чылай пысӑк калӑпӑшлӑ роман-хроника сӑвӑласа ҫырма май килчӗ. Вот. Ӑна, ну, мӗнле каламалла, 80-на ҫывхарнӑ ҫын ун пек ҫырни пулман. Чӑваш литературинче те, Раҫҫей литературинче те, Европа литературинче те ун пекки пулман. Вот 716 страницӑллӑ кӗнеке, вот, кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче. Вот кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче. Вот вӑл ячӗ те философиллӗ. Вот унта ман пурнӑҫӑм мӗнле аталанса пынӑ ҫулран ҫула, паян куна ҫитиччен тенӗ пек, тата хам пурнӑҫри пулӑмсене мӗнле ӑнланнине кӑтартса панӑ. Вот мӗнле ӑнланатӑп эп пурнӑҫри пулӑмсене, вот политикӑра, искусствӑри, философири, ҫемьери, халӑх хушшинчи, вот наци пурнӑҫӗнчи пулӑмсене мӗнле ӑнланатӑп, вот ҫавсене эпӗ ҫырса панӑ. Вӑл кӗнеке, вӑл кӗнекене вырӑсла куҫарас пулсассӑн пур халӑхшӑн та вӑл, пур ҫыншӑн та усӑллӑ кӗнеке пулма пултарать. Но ӑна куҫарма пултаракан ҫыннине эпир халь ҫывӑхра курмастпӑр-ха, вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Тен, ҫавна шута илсех пуль Анатолий Ильич хӑех вырӑсла ҫырма пуҫланӑ. Калӑпӑр, ҫак кӗнекене «Словарь прозрений чуваша» текен кӗнеке пур. Унта вӑл паян сӗтел ҫинче «Свет истины» или «Словарь прозрений чуваша». Ага, ку вырӑсла. Ӑна мӗншӗн вырӑсла ҫырма шутланӑ? Вӑл та ҫакнашкал темӑпа ҫырнӑскер. Вырӑсла шухӑшӗсем вӗсем учен тӗрлӗ хайлавсенче ҫирӗпленсе ҫитнӗ пулнӑ, писсе ҫитнӗ пулнӑ. Анчах та вӗсене пӗрлештерме тесе тата анлӑрах вулакансен шучӗ сарлакарах, анлӑрах пултӑр тесе ӗнтӗ вырӑсла ҫырма тӑрӑшрӑм, вырӑсла ҫырма. Кунта пурнӑҫри 120 кӑткӑс ыйтӑва ҫутатса пама тӑрӑшнӑ, ӑнлантарса пама тӑрӑшнӑ. Но ӗнтӗ политика енчен, философи енчен, истори тӗлӗшӗнчен вот ҫакӑн пек кӗнеке вӑл. Эп ӑна асӑрхатӑп та, вӑл питӗ хӑвӑрт саланса пӗтрӗ. Нумай литература тӗпчевҫи, критиксем те палӑртаҫҫӗ сирӗн хайлавсен кӗске нумай мар сӑмахпах тарӑн шухӑша палӑртма пултарнине. Пӗр паллӑ писатель тусӗ патне ҫырать те ҫыру, вӑрӑм ҫырнӑшӑн каҫар тет, кӗске ҫырма вӑхӑт пулмарӗ тет. Вот ҫак шухӑш ман яланах пуҫра. Вӑрӑм ҫырнӑшӑн каҫар, кӗскен ҫырма вӑхӑт пулмарӗ. Вот кӗскен ҫырма пӗлесси вӑл ай ҫӑмӑл мар, ҫӑмӑл мар. Вот Чехов айӑпӗ асра тытап тепӗр чухне. Чеховӑн калавӗсем вӑрӑмах мар вӗт-ха. Но ҫапах та питӗ илӗртӳллӗ. Эсир каланӑ сӑмаха эп астӑвасса ӑна ахаль ҫыравҫӑ та мар, паллӑ тӗнче шайӗнчи паллӑ философ Карл Маркс каланӑччӗ пулас. Арӑмӗ патне ҫырнӑ пек астӑвап ҫав ҫырӑва. Ҫавӑн пекчӗ пулмалла. Ҫавӑн пекчӗ пулмалла. Анатолий Ильич, калаҫнӑ майӑн кӗнекесене аса илтӗмӗр те пӗр кӗнекери темиҫе сӑмаха ман янратса хӑварас килет, мӗншӗн тесен эсир, мӗнле каласан та ӗнтӗ, совет саманинче иртнӗ вӑхӑтра ура ҫине тӑнӑ, ун чухне сирӗн тавракурӑм та ҫирӗпленсе ҫитнӗ ҫит. Ҫак 2000-мӗш ҫулсен тапхӑрӗнче ҫӗнӗ вӑхӑта куҫнӑ майӑн эсир те ӗнтӗ йывӑрлӑхсем те тӳснӗ пуль, тен, ҫавна шута илсех пуль хӑвӑр кӗнекесенче тӗрлӗ сӗнӳсем пама тӑрӑшнӑ. Вот вӗсенчен пӗрне ман ҫакӑнта янраттарса хӑварас килет. Ку сирӗн сӑмахсем. Ҫитӗнӳ формулине аса илтерем. Ҫирӗп тӗллев ларт, нимӗн иккӗленмесӗр ӗҫе пуҫӑн, мӗн патне ҫитсе тухассине ӑспа кӑна мар, туйӑмпа та чухласа тӑр. Тата ытти те. Паянхи кун ҫак шухӑшпа ҫитӗнӳ тума пулать-ши, мӗнле шутлатӑр эсир? Пулать. Ҫитӗнӳ тӑвас тесессӗн ҫыннӑн ҫав тери сапаланса каймалла мар. Вот теприсем тем те тӑвасшӑн. Ку енӗпе те, ку енӗпе те. Вот ҫитӗнӳ тӑвас тесессӗн хӑвна пӑртак чармалла. Унтан хӑш-пӗр япаласенчен, хӑш-пӗр ӗҫсенчен пурӑнмалла, пурӑнмалла. Тӗллев лартрӑн пулсассӑн ҫав ҫула ҫирӗп тытса пымалла, ҫирӗп тытса пымалла. Енчен те ҫын тем те илесшӗн, тем те тӑвасшӑн пулсассӑн вӑл нимӗн те тӑваймасть. 2004-мӗш ҫулта тата ҫакнашкал кӗнеке пичетленсе тухрӗ сирӗн икӗ чӗлхепе, «Кӗлӗсем» ятлӑ. Тӳрех каласа хӑварар, кунта эсир, тен, чун тӑвӑлса ҫитнипе пуль. Паллах ӗнтӗ, кунта каллех чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйту тавра калаҫатпӑр эпир. Кунта эсир чӑваш халӑхне упраса хӑварма ыйтса чӑваш турринчен ыйтатӑр ҫак япаласене. Ну, ҫав вӑхӑтрах пӗлетпӗр эпир чӑваш туррине лайӑххи, япӑххи халӗ кунта хакламӑпӑр. Пиртен нумайӑшӗ ӗнтӗ тӗне кӗртнӗ майӑн вырӑс туррине, тейӗпӗр, Христоса, православие ӗненет. Эс тӗрӗс сӑнарӑн. Кашни вӑхӑт ҫирӗп ыйтусем кӑларса тӑратать. Вот. 90-мӗш ҫулсенче эпир, мӗнле каламалла, хамӑра хамӑр питӗ вӑйлӑ шырама тӑрӑшрӑмӑр. Вот пирӗн вырӑна тупас килет, хамӑр вырӑна. Вот пурнӑҫри чӑваш халӑхӗн вырӑнне, он мӗнле пулмалла Российӑра, тата тӗнче шайӗпе пӑхсассӑн мӗнлерех пулмалла. Вот ҫав тапхӑрта вот чӑваш пач ҫухалсан кайтӑр тесе тата хӑйне лайӑх аса илтӗр тесе. Вот ҫав чӑваш хӑйне лайӑх тарӑннӑн аса илни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Ӑнланса илнӗ, хӑйне хӑй ӑнланса илнӗ. Вӑл, но хӑйне хӑй вӑл тарӑннӑн аса илмест, вот мӗнле халӑх ывӑлӗ пулнине. Тӗрӗссипе каласассӑн ведь вот ҫак чӑваш пулман пулсассӑн пирӗн республика та пулмастчӗ. Вот пирӗн чӑваш, пирӗн республика Чӑваш республики ятлӑ. Чӑваш пуртан республика. Чӑваш пулман пулсассӑн Шупашкарта ҫакӑн пек капӑр хула пулмастчӗ. Нимле президент та, нимле министр та, нимле республика пуҫлӑхӗ те нимӗн те пулмастчӗ. Вот. Ҫапла шутласа кайсассӑн эпир ҫав тери пысӑк парӑмра чӑваш халӑхӗ умӗнче. Эпир ҫеҫ мар, кунта пурӑнакансем те, кунта вот хӑш-пӗрисем халь депутатра, хула депутатӗнче, республика шайӗнче депутатсенче ҫӳреҫҫӗ. Унтан айккинчен килнӗ ҫынсем депутат пулнӑ. А вӗсем ведь Чӑваш Республики пулман пулсассӑн, вӗсем нихҫан та депутат та пулса курас ҫук, министр та пулса курас ҫук. Вот. Тен, профессор та пулса курас ҫук. Вот пирӗн университетсенче вӗсем профессор ячӗсене илеҫҫӗ. Вот. Ҫапла шутласассӑн ҫак чӑваш халӑхӗ пурри вӑл питӗ пысӑк витӗм парса тӑрать ҫакӑнти халӑха, ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсене. Эп хам атеист. Эпӗ 100% атеист. Вот. Мана урӑхла нимле ӗненӳпе те ҫӗнсе илме ҫук. Вот. Но эп ку кӗнекене ҫырнӑ мӗнле те пулсассӑн ҫынсене пулӑшас тесе. Мӗнле те пулсассӑн вӗсен чӑвашлӑх туйӑмне хускатас тесе. Шухӑшлаччӑр тесе. Вот. Эпӗ Турра ӗненекен ҫынна хурламастӑп. Хурламастӑп. Анчах та ӑна та пулӑшу кирлӗ. Вӑл ҫухалса каять вӑл. Кирек мӗнле турра ӗненсен те, чӑн чӑваш турри выляҫҫӗ. Вот. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫавӑн пек эпӗ каласшӑн ҫав ӗнтӗ турри вӑл сӑнар вӑл. Ҫынсем хӑйсем шухӑшласа тупнӑ сӑнар вӑл. Ӑна нихҫан та никам та кӑтартма та пултараймасть, кам тесе те калама пултараймасть, мӗн тесе те калама пултараймасть. Мӗншӗн тесессӗн пурпӗрех пурнӑҫ ҫутҫанталӑк йӗркисемпе ҫутҫанталӑк законӗсемпе аталанса пырать. Вӑл чи паха законсем ҫутҫанталӑк саккунӗсем. Хӗвелӗ пӗрремӗш вырӑнта. Вӗсене нихҫан та хӗвел ӑшӑ парать, хӗвел ҫуталать, пурнӑҫ пур. Пӗтӗм чӗрӗлӗх унтан илсе тӑрать. Хӗвел хӑҫан та пулсан сӳнет, пурнӑҫ пӗтет. Вот ҫавӑн пек ӑнланмалла пысӑк виҫепеле пӑхсассӑн. Вот. Урӑхла нимле вӑй та ҫук вӑл. А ҫӗр ҫинче хамӑр хушӑра пурте ҫынран тухса пырать. Вот пирӗн пурнӑҫра мӗн пулса иртет обществӑра, пӗтӗмпех ҫынран хӑйӗнчен, хӑйӗнчен. Вот унта вара ҫыннисем тӗрлӗрен. Унта усаллисем те, чӑрсӑррисем те пур, ыррисем нумайрах, лайӑххисем нумайрах, илемлисем нумайрах. Ман пурнӑҫ опычӗ тата ытти ҫӗрте те вӗрентӳ енӗпе, наука енӗпе, искусство енӗпе, кил-ҫурт лартас енӗпе, ман пахча енӗпе ман эпӗ никамран та кайра мар тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа эпӗ хӑюллӑ ҫырап. Хӑюллӑ ҫырап. Курӑнать вӑл кӗнекесенче. Тен, ҫавӑнпа та пурте пӗр пек йышӑнмаҫҫӗ пуль, эсир ҫыннине эсир каланӑ сӑмаха. Йышӑнас тесессӗн, Александр Николаевич, ӑна йышӑнас тесессӗн, ҫав хак паракансен хӑйсен шайӗ пулмалла. Вот кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче. Кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче. Вот ҫак шухӑшран кӗрсе кайса ҫав кӗнекене тишкерсе тухма ӑна вӑй кирлӗ, ӑс-тӑн кирлӗ. Е тата свет истины. Ӑна вӗт вӑшӑл-вашӑл тытта ҫырмарӗ вӗт ҫавӑн пек. Он лайӑххӑн халь вӗт тӗрӗссипе каласассӑн ӗмӗр сакки сарлака юрра та лайӑххӑн тишкерекен тупӑнман халь. Ҫеҫпӗл ӗмӗр ҫулӗнче. Ну, калӑпӑр, мӗн вӑл Ҫеҫпӗл ӗмӗр ҫулӗнче тен пек. Вот. А вот 22-ре хан та тепӗр чухне 22-рле ача пек сиккелесе ҫӳреҫҫӗ. Студентсем студентсем патне пырса кӗрсессӗн, ну, миҫерисем пур-ха сиртен? 20-ре пур-и? Пур. 22-ре пур-и? Пур. 24-ре те пур-и? Пур. Ашшӗ-амӑш укҫипеле ӗнтӗ хӗрсене кафене илсе ҫӳреҫҫӗ пуль, мороженое ҫитереҫҫӗ пуль. А Ҫеҫпӗл ҫулӗ уншӑн вӑл мӗнле пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫул вӑл, мӗнле вӑл пысӑк ӗҫ туса хӑварнӑ пирӗн литературӑра ҫав Ҫеҫпӗл ҫулӗнче. Вот ҫавсем, ҫавсене ӑнланса илес пӗчӗк-ха сиккелесе ҫӳренӗшӗн ӳпкелешсе илетпӗр. Ну, пирӗн куракансем ку юрра паллах илтнӗ. Тавтапуҫ сире ҫак юррӑн хӑш-пӗр сӑмахӗсене уйрӑммӑн паян уҫӑмлатса панӑшӑн. Эсир хӑй вӑхӑтӗнче чӗрӗк ӗмӗр каялла Чӑваш наци конгресне йӗркелекенсенчен пӗри пулнӑ. Ҫапла вӗт-ха? Пӗри теме пулать. Пӗри. Тата унсӑр пуҫне те паян кунччен те эсир унӑн ӗҫне хастар хутшӑнса пыратӑр. Ун чухне шухӑшланисем тата паянхи куҫпа пӑхсан конгресс хӑйӗн ӗҫне сирӗн шутпа мӗнлерех туса пырать? Вот пирӗн республикӑра икӗ тӗрлӗ пурнӑҫ. Наци пурнӑҫӗ пур. Тата ыттисен пурнӑҫӗ пур. Вот эпир халь калаҫса ларатпӑр, шутлатпӑр эпир хамӑрӑн наци пурнӑҫӗ ҫинчен. Наци, тӑван халӑх ҫинчен калаҫатпӑр эпир халь. Вот, тӑван халӑхшӑн. Вот. Конгресс ӗҫне ӑна наци юхӑмӗ виҫипе пӑхас пулать. Вот. Конгреса йӗркеленӗ хушӑра наци юхӑмӗ вӑл тапса тӑракан, питӗ пысӑк тӗллевсем лартакан юхӑм пулса. Эпир ун чухне тем тума та хатӗр пулнӑ. Тен, уйрӑм ҫӗршыв туса хураппӑр тесе шухӑшлакансем те пулма пултарнӑ. Тӑватӑп унта хамӑр укҫа пулмалла, ҫар пулмалла текенсем те пурччӗ. Ман та пысӑк тӗллевсем пулнӑ. Пӗр пысӑк статья Советский Чуваш хаҫат ҫырса кӑларнӑччӗ «Большая Чувашия» тесе. Вот, ун чухне ман чӑвашсене пӗрлештерес килнӗ. Ҫав Тутарстанри, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗсене те хамӑр еннелле туртас килнӗ. Ну, вӑл шухӑш хӑвачӗ пулса ун чухне, шухӑш хӑвачӗ. Анчах та ӑна тума май ҫук, конечно, ӑна тума тӑрӑшмалла та мар, вӑл вӑй пӗтерни ҫеҫ пулать, вӑй пӗтерни ҫеҫ пулать. Лайӑххи патне илсе ҫитермест вӑл. Но эпир наци конгресӗ урлӑ питӗ сумлӑ пысӑк ӗҫсем турӑмӑр. Эпир хамӑр тӑван ҫӗршывра, Раҫҫейра пур ҫӗрте те наци культурин вучахӗсене чӗртсе ятӑмӑр. Вот ҫав вучахсене чӗртсе яни вӑл калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Республикӑри пӗлтерӗшӗ те ҫук мар наци конгресӗн. Ҫапах та ҫакӑнта палӑртса хӑварар-ха. Наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ республика тулашӗнчи чӑвашсене кӑштах пулӑшас тесе тунӑ тӗллевӗ ҫавӑ пулнӑ чӑн малтан ҫапла. Пулӑшасси. Кайран вара республикӑри ӗҫсем пирки республикӑри ӗҫсем. Вот халь районсенче те пур ҫав енӗпе ӗҫлекенсем, ҫак енӗпе ӗҫлекенсем. Но пирӗн республикӑра мӗн енчен хамӑр тӗллевсене пурнӑҫлама майсем пысӑкрах. Пирӗн министерствӑсем пур. Министерствӑсем пур. Пирӗн правительство пур. Пирӗн республика пуҫлӑхӗ пур. Пирӗн депутатсем пур. Наци конгресӗпе культура министерстви хушшинчи ҫыхӑнусене пӑхсассӑн вӗсем пӗртте япӑх мар. Вот. Вӗрентӳ министерствипе те ӗҫлетпӗр. Вот. Тӑван чӗлхе ыйтӑвӗсене ҫивӗч лартатпӑр. Вот. Вӑл енӗпе эсир мана пӗлетӗр ӗнтӗ. Вот. Эпӗ хамӑрӑн Раҫҫей Президенчӗ патне те ҫырусем тӑратнӑ. Пирки пӗлетпӗр. Вот. Атӑл тӑрӑхӗнчи республикӑсенчи ҫыравҫӑсенчен маларах ҫырса ятӑм Путин патне. Унтан пушкӑртсем ячӗҫ, тутарсем ҫырчӗҫ. Вот. Нимле тӑван чӗлхе те Раҫҫейшӗн сиенлӗ мар тӗп ыйтӑва ҫанта кӑтартса пама тӑрӑшрӑм хам ҫырӑва. Вот мӗн чухлӗ пирӗн Раҫҫейри халӑхсен наци туйӑмӗ йӗркеллӗ, ҫавӑн чухлӗ Раҫҫейшӗн лайӑх тесе ӗнтӗ ҫав шухӑша ҫирӗплетсе пама тӑрӑшрӑм. Чӑваш тӗнчи, чӑваш тӗнчи тетпӗр эпир. Конгресӑн хӑй хаҫачӗ те пур Чӑваш тӗнчи ятлӑ. Ҫапах та мӗн вӑл Чӑваш тӗнчи? Эпир ӑна хамӑр ӑнланатпӑр-и, ӑнланмастпӑр-ши? Чӑваш тӗнчи, Чӑваш тӗнчи вӑл пӗтӗм чӑвашлӑха пӗрлештерсе каланӑ сӑмах. Чӑваш тӗнчи ӑнланӑвра унта географи тӗлӗнчен кӑҫта пурӑнни ҫеҫ мар, ялӗ-хули ҫеҫ мар, унӑн ҫыннисем, унӑн культури, унӑн аваллӑхӗпе хальхи пурнӑҫӗ, унӑн пурнӑҫ мелӗ. Вот кашни халӑхӑн пурнӑҫ йӗрки пур, пурнӑҫ мелӗ пур. Чӑваш тӗнчи, вот, чӑваш тӗнчи тесессӗнех эпир аса илетпӗр ваттисене те, несӗлсене аса илетпӗр, хамӑр историне аса илетпӗр, хамӑр чӗлхе чӑваш тӗнчин тӗшши, хамӑрӑн искусствӑна аса илетпӗр, хамӑрӑн ҫи-пуҫа аса илетпӗр, хамӑр паттӑрсене аса илетпӗр. Чӑваш тӗнчинче Улӑп та питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Вот Николаев космонавт пирӗншӗн питӗ пысӑк тӗслӗх пулса тӑрать. Калама ҫук, эпир ӑна лайӑххӑн халь ӑнланса та ҫитереймен-ха, мӗнле вӑл пысӑк пӗлтерӗшлӗ халӑх ывӑлӗ вӑл, халӑх ывӑлӗ. Вот ҫавӑн пек тӗслӗхсем вӗсем. Чӑваш тӗнчи тесессӗн пирӗн Олимп чемпионӗсем. Чӑваш тӗнчи тесессӗн вӑл пирӗн искусствӑра палӑрнӑ ӑстасем тата пирӗн Раҫҫейра тӗнчере мала тухнӑ чӑваш пикисем пурте вӗсем пӗрле илсессӗн ҫак ӗнтӗ чӑваш тӗнчи. Ну, чӑваш пурнӑҫӗ пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫав чӑваш тӗнчи пулать. Мӗн чул ҫынна кала, мӗн чул асӑрхатӑп эп ӑна, темшӗн ҫам пек пулса пырать. Енчен те ҫемье ҫаврӑннӑ чухне арӑм чӑваш мар пулсассӑн ҫав арҫыннӑн пурнӑҫӗ йывӑртарах уннӑ вӑл. Тепӗр чухне темле тарҫӑ майлӑ курӑнса каять вӑл. Вот. Ну, ҫынран хӑйӗнчен те нумай килет. Ҫынран хӑйӗнчен те нумай килет, анчах та хӗрарӑм пурпӗрех парӑнмасть вӑл. Вӑл тепӗр вӑл хӑй вырӑс пулнине, еврей пулнине, тутар пулнине те вӑл хӑйне ҫана тытса пырса пӗрех урӑхларах тытать вӑл, урӑхларах тытать. Эп вара ман пӗр кӗнекере Шартлама ятлӑ кӗнеке хыҫӗнче хуплашкара ҫырнӑччӗ. Пирӗн малашлӑхпа пуласлӑх икӗ чӑваш юратӑвӗнче тесе. Вот, икӗ чӑваш юратӑвӗнче. Вот ҫавӑнтан тухса пырать пирӗн пуласлӑх икӗ чӑваш юратӑвӗнчен. Енчен те ҫав пирӗн юрату урӑхла пайланса каять пулсассӑн, вара унта чӑвашлӑх валли вӑрлӑх юлмасть пӗрех. Юлмасть пӗрех. Вот. Калӑр-ха эппин, сирӗн шутпа чӑваш чӑвашлӑхӗн ытларах ялсенче тетпӗр те, хулари ҫӳллӗ капмар чул ҫуртсенче чӑвашлӑх валли вырӑн пур-ши? Эсир те вӗт-ха хулара пурӑнатӑр. Вот Шупашкарта, Шупашкар вӑл питӗ хӑйне майлӑ хула ӗнтӗ. Вот кунта шӑпах та ҫав икӗ пурнӑҫ йӑли курӑнса тӑрать. Вот. Чӑвашсем пухӑнаҫҫӗ, чӑвашсем уявсем ирттереҫҫӗ, чӑвашсем хӑйне кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав хушӑрах ыттисем кунта пурӑнаҫҫӗ. Ыттисем вӗсем кунта килнӗскерсем ҫеҫ. Вӗсен Шупашкар вӗсемшӗн пурӑнмалли вырӑн ҫеҫ. А пирӗншӗн Шупашкар тӗп хуламӑр, юратнӑ хуламӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир Шупашкара чӑвашлатас тӗллевпеле. Ҫителӗксӗр ӗҫлетпӗр. Пирӗн вӑйсем ҫителӗклех мар. Вот хӑватлӑх сахалрах пирӗн. Вот калӑпӑр, эп хам хула канашӗн депутачӗ пулнӑ май ушкӑн туса, самана ушкӑн туса эпир ӗҫлерӗмӗр 90-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче, 90-мӗш ҫултан пуҫласа. Вот, унта ҫав гербсене, гимнсене йышӑнасси пирки ялавсене ҫирӗплетрӗмӗр. Чебоксарские новости хаҫатпа пӗрлех Шупашкар хаҫат кӑларма пуҫларӑмӑр. Чӑвашла кӑларма Шермлен те нумай пӗлем. Эп культурӑпа вӗрентӳ комисси пуҫлӑхӗ пулнӑ май вӗсем ман витӗр пирӗн комисси витӗр тухса пынӑ. А мӗншӗн нумай тухаймарӗ ҫав хаҫат? Нумай тухаймарӗ ҫав хам депутатран кайнӑран. Хам юлнӑ пулсассӑн пулать вӑл. Хам тепӗр срока юлас килмерӗ. Чылай япалана чӗлхепе ҫеҫ, сӑмахпа ҫеҫ темле критика памалла мар. Эпир тем те калама пултаратпӑр, вӑрҫма та пултаратпӑр. Вот. А вот тӳрех каламалла, пурнӑҫӑн пурлӑх никӗсӗ пур. Ҫав пурнӑҫ никӗсӗ лайӑх аталанса пырать пулсассӑн, вара унта ытти те, культури те, унтан культура ҫине ҫынсем мӗнлерех пӑхни те улшӑнса пырать, улшӑнса пырать. Вот ҫавӑн пекрех пӑхас пулать пурнӑҫ ҫине. Сирӗн кӗнекесенче те ҫак ыйтусем хӑйӗн вырӑнне тупаҫҫӗ. Вӗсене калӑпӑр питӗ тупаҫҫӗ. Хальхи паянхи ӗҫлӗ ҫынсем пирки те хӑй вӑхӑтӗнче истори ҫинче ҫырнӑ чухне те эсир совет саманинчи пек е хура, е хура, е шурӑ тесе ҫырмастӑр-ҫке, калӑпӑр унта совет саманинче мӗнлеччӗ пирӗн реализм вӑхӑтӗнче тейӗпӗр. Вӑл енче те кулак пулсан, вӑл пур енӗпе те япӑх. Вӑл килпетсӗр, унӑн кӑмӑл-туйӑмӗ те япӑх. Енчен вӑл чухӑн пулсан, вӑл ырӑ ҫын, бригадчик пирӗн положительный герой тата ытти те. Сирӗн кӗнекесенче, халь ҫырнисенче те, малтисенче те унашкал пайлани ҫук, эп асӑрханӑ тӑрӑх. Тӗрӗс. Чухӑнлӑх вӑл пӗртте мухтанмалли е лайӑххӑн ырламалли япала мар вӑл. Чухӑнлӑх чухӑнлӑхах вӑл. Сахал вӑл сахалах. Сахалпа нимӗн те тӑваймастӑн. Вот. А тепӗр чухне даже тепӗр чухне тата ҫак халӑх сӑмахне те пит тӗрӗс усӑ курмастпӑр. Вот. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет текелесе калаҫатпӑр. Вот. Сахалан вӑйӗ сахал ун, ну, тем тесессӗн те. Вот. А нумайрах пала пысӑкрах ӗҫсем тума пулать. Пысӑкрах ӗҫсем тума пулать. Вот. Эп яланах ҫам пек шухӑшпа пурӑннӑ. Ман кахал тенине илтес марччӗ. Чухӑн тенине илтес марччӗ, хыткукар тенине илтес марччӗ тесе пурӑннӑ эпӗ. Ҫак виҫӗ ӑнланӑва тӗпе хурса эп пурӑннӑ, ӗҫленӗ. Мана чухӑн тени пӑшӑрхантарать, кахал тени те пӑшӑрхантарать. Хыткукар тени те пӑшӑрхантарать. Вот ҫавӑнпа та темле тесессӗн те эпӗ каласшӑн, ҫакна каласшӑн, ҫыннӑн хӑйӗн талантне, пултарулӑхне туйса илме тӑрӑшмалла. Хӑш енӗпе лайӑхрах каять ун ӗҫӗ. Вот ял хуҫалӑх ӗҫӗпе-и, вот мӗнле хӑш-пӗрисем вӗт ял хуҫалӑх ӗҫӗпе те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Питӗ лайӑх тӗслӗхсем пур пирӗн. Вӗсем ҫинчен ҫыраппӑр эпир халь паян. Сахалтарах ҫыратпӑр пуль пулин те. Ҫыратпӑр, ун ҫинчен те ҫыратпӑр. Пысӑк политикӑран нумай килет. Пысӑк политикӑран. Вот эпир халь чӑваш чӑваш тетпӗр, Чӑваш Республики тетпӗр, Шупашкар тетпӗр. Эпир хамӑр тӗллӗн пысӑк улшӑнусем тӑваймастпӑр пӗрех. Вӑл пысӑк политикӑран тухса пырать, Мускавран тухса пырать, Мускавран. Вот, вот питӗ ман ҫав Мускаврисене тепӗр чух ятлас килет, ятласа ҫырас килет. Вот. Путин патне ҫырура та эпӗ вӗт пире ӗҫлекен Раҫҫее кирлӗ. Пире ӗҫлекен, ӗҫ тӑвакан Раҫҫее кирлӗ тесе. Нам нужна работящая, трудящаяся Россия тесе пысӑк ҫыру тӑратрӑм эп унта. Вот. Мӗншӗн тесен ӗҫсӗр эпир ҫитӗнӳ тӑваймастпӑр. Ӗҫсӗр ҫитӗнӳ тӑваймастпӑр. Вот. Ҫавӑнпа та. Ӗҫ ҫыннине хисеплес пулать. Ӗҫ ҫыннине хисеплес пулать. Эпир пире тепӗр чухне Раҫҫейра ҫав шухӑшлав шайӗ айванни те чӑрмав кӳрсе пырать. Эпир ҫакӑн ҫул пулса та халь влаҫпа халӑх хушшинчи ҫыхӑну мӗнле пулмаллине лайӑххӑн ӑнланса илсе уҫса парайман. Ҫак вӑл питӗ кӑткӑс ыйту. Вот ҫак ыйтӑва хам ҫырура та лайӑх ҫивӗч лартрӑм Путин патне ҫырнӑ ҫырура. Ҫак ыйтусене татса памалла тесе. Вот. Ну, мӗнле каламалла? Ун ҫумӗнче темле ҫынсем. Такамсем унсен консультанчӗсем, камсем вӗсем. Вот. А вот а эпир кунта вырӑнта пурӑнакан ҫынсем те шухӑшлатпӑр вӗт-ха. Эпир, эпир Кипеч Шупашкарта пурӑнать те, вӑл шак кунти виҫепе ҫеҫ пурӑнмасть вӗт-ха. Ман тепӗр чухне ҫӗр чӑмӑрне глобус ҫине пырса тӑрса шухӑшласа тӑратӑп та, мана Раҫҫей, Европа, тӗнче шайӗ, ҫавсем пурте вот тепӗр чухне пуҫа ыраттараҫҫӗ. Мӗн хӑтланатпӑр эпир? Ҫын, этемлӗх мӗн хӑтланать? Мӗншӗн пурӑнма халь, халь те вӗренсе ҫитеймест вӑл? Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн этемлӗх пӗрмах ачалӑхра вӑл. Вӑл подросток пек вӑл. Хыҫалта, калӑпӑр, унта пӗр пӗр ваттисем ӗнтӗ, ҫар, пӗчӗккӗн ҫарран утаканнисем, ну, вӑтаммисем пур. Вот, никак Ҫапла, ҫавна пула этемлӗх вӑл ачалӑхри пек пулса кать те пӗрмай пӗр йӑнӑшсенех туса пырать. Пӗлетпӗр, эсир сӑмаха тӳртем калама хӑнӑхнӑ ҫын. Тепӗр чухне ҫакӑ вӑл питӗ меллех те мар пуль. Пӗр кӗнекере сирӗн ҫак пек калани пур. Тилӗ йӗрпе кайнӑ пулсан, тен, ҫу хыпнӑ пулӑттӑм, упа хыҫҫӑн кайнӑ пулсан, тен, пыл хыпнӑ пулӑттӑм, чим-ха терӗм, васкамарӑм, пуҫӑм тавра шутларӑм, хам ҫулпа утас терӗм, сукмак хывма тимлерӗм, ҫулӗ ҫӑмӑл пулмарӗ тата ытти те. Каларӑмӑр, эсир тепӗр чухне влаҫра ларакансем те чӗпӗтсе, хытах та чӗпӗтсе илетӗр. Ӑна пӗлетпӗр эпир. Ҫав вӑхӑтрах влаҫ та сире каҫару та кураймасӑр тӑмасть-ҫке, йышӑнать темелле. Сире хисеплӗ ятсем пани те ҫав шутра, эсир сумлӑ вырӑнсене чӗнни те сире тата ытти те. Мӗнле кӑна хаклатӑр Александр Николаевич, вот кунта тӗрӗслӗх виҫи пурри мана тытса пырать ҫапла. Вот унта ниҫтан та эсӗ пӑрӑнаймастӑн. Вӑл эп каланӑ сӑмахра тӗрӗслӗх пурри, вӑл мана тытӑнса тӑма парать вӑл, тытӑнса тӑма парать. Вот ҫавӑнпа та эп калатӑп, мана юратмасан та пулать, анчах пӑртак хисеплеме пулать тесе каласшӑн эпӗ. Вот эп ҫавӑн пек каласшӑн. Вот, мана юратма кирлӗ мар ӗнтӗ. Ма эпӗ официант, мар эпӗ стюардесса, мар эпӗ. Вот, ҫапах та вот теприсем тата ҫавӑн пек калакансем те пулма пултараҫҫӗ. Ну, эп кипече вуламан-ха, но эп ӑна юратмастӑп теме те пултараҫҫӗ. Пур ун пеккисем пытармӑпӑр. Ҫавӑн пек пулма пултараҫҫӗ. Кипече юратас пулсассӑн, кипече пӗлес пулсассӑн, ҫав 35 кӗнекене ҫапах пӑртак пӑхса тухмалла ӗнтӗ. Пӑхса тухмалла, пӑхса тухмалла ҫеҫ мар, васкамасӑр вуламалла, васкамасӑр вуламалла. Вот. Хӑҫан мана калама пулать, эп ӑна килӗштерместӗп, эп ӑна юратмастӑп тесе, енчен те эсӗ мана пӗлместӗн те пулсассӑн. Вара пулса тухать ҫавӑн пек, мана куҫпа кураҫҫӗ, манпа калаҫаҫҫӗ, ал тытаҫҫӗ, но а пӗлессе пӗлмеҫҫӗ те. Иртнӗ саманара ҫыравҫӑ хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне, туйӑмне вӑл пӗлтерме пултаратчӗ. Чӑн малтан те паллах кӗнекесем урлӑ, хаҫат-журнал, тепӗр чухне телевидени, радио е вулакансемпе тӗл пулса. Халӗ питӗ хӑватлӑ информаци мелӗ пур, вӑл интернет текенскер. Сирӗн кӗнекесене енчен те такам-такам кӗнеке кӗнекесе туянаймасть пулсан вулама пулать-и интернет уҫлӑхӗнче? Пулать. Пулать. Ман кӗнекесене интернета лартнӑ, лартнӑ. Ак ҫак кӗнеке те интернетра пур. Эппин ҫапах та чӑваш ҫыравҫишӗн интернет вӑл усӑ, усал мар пачах. Усал япала мар, усал япала мар. Ман мӗнле каламалла, эпӗ. Хамӑн пултарулӑхпала ӗнтӗ эп ӑна мухтама пултараймастӑп. Вӑл ҫын хӑйне мухтанине эп ырламастӑп. Хӑш-пӗрисем ман мухтанма юратаҫҫӗ, уҫӑмлӑнах мухтанса калаҫаҫҫӗ. Ҫынсем хак паччӑр, ҫынсем хак паччӑр. Ну, библиотекӑсенче хыт хуплашкаллӑ кӗнекесем ҫӗтӗлсе кайнине куратӑп та хам кӗнекесене. Вара хамшӑн шухӑшлатӑп, вулаҫҫӗ иккен тесе шухӑшлатӑп. Ҫав хушӑрах хӑш-пӗр авторсен кӗнекисем библиотекӑра шӗкӗрен черетпе лараҫҫӗ тап-таса. Унта вулакан ал йӗрри те ҫук. Ну, вӗсен хӑйне майлӑ ӗнтӗ шӑпи тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та ман пӑшӑрханма кирлӗ мар тесе шутлатӑп эпӗ. Эпӗ хам тӑвас тенӗ ӗҫсене тӗплӗ тума тӑрӑшнӑ. Пит васкаса мар. Но ман вӑл темле йывӑррӑн мекеленсе пулмасть ҫак ӗҫ. Эп шутласа пӑх-ха эсӗ. Эпӗ 2 ҫул хушшинче леш кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче роман-хроникӑна сӑвӑласа ҫыртӑм. 2 ҫул хушшинче ӗнтӗ ӗҫ тумасӑр мар. Пурӑннӑ, тухса ҫӳренӗ, пахчана та ҫӳренӗ, театрсене те ҫӳренӗ, яла та кайса килнӗ, килти хуҫалӑха тытса пынӑ. Ну, 2 ҫул хушшинче эп ӑна ҫырса пӗтертӗм хамӑн юбилей тӗлне тесе ӗнтӗ. Ӗнер кӑна пӗр статья ҫырса пӗтертӗм. Илемӗн ҫын пурнӑҫӗнчи вырӑнӗпе пӗлтерӗшӗ ятлӑ. Илемӗн ҫын пурнӑҫӗнчи вырӑнӗпе пӗлтерӗшӗ. Вот вӑл эстетик сӑмахӗ вӑл. Эстетик сӑмахӗ. Вот. Вот илем мӗнле ҫынна пурнӑҫра пулӑшса пырать, мӗскер вӑл илем, илем законӗсем мӗнле, халӑхра мӗнле пӑхаҫҫӗ, чӑвашсем мӗнле пӑхаҫҫӗ, ҫавсене ҫав пысӑках мар статьяра ҫутатса пама тӑрӑшрӑм ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн ман искусство ҫынни пулнӑ май илеме хӳтӗлес пулать. Вот. Ман тӗп тӗллев илеме хӳтӗлесси. Вот. Ҫыравҫӑ пулнӑ май та, эстетик пулнӑ май та, ман диссертаци те эстетикӑпа пулса Мускавра академире хӳтӗленӗ. Эпӗ институтсенче кунта университетра эстетика вӗрентнӗ. Вот ҫавӑн пек телейлӗ вӑхӑт пулнӑ студентсен. Эсир паян та час-часах тӗл пулатӑр-ҫке ҫамрӑксемпе, студентсемпе вӑл та хавхалану парать ахӑртнех. Тавтапуҫ вӑхӑт та май тупнӑшӑн паянхи тӗлпулӑва килмешкӗн. Паллах, вулакансем сирӗн ҫӗнӗ хайлавсене, кӗнекесене кӗтеҫҫӗ. Вӗсенче те малтанхинчи пекех тарӑн шухӑш, паллах, пулӗ. Чӗлхи вара илемлӗ те илӗртӳллӗ пулӗ. Хӑвӑра сывлӑх сунатӑп, анчах та пирӗн кӑларӑм ӗҫӗнче яланхиллех кӗске ыйту-хурав. Чӑваш халӑхӗ ҫӗр ҫинче чӑваш пулса миҫе ҫул пурӑнма пултарӗ-ши енчен те хальхи пекех чӗлхене манас пулсан? Ӑна никам та шутласа кӑлараяс ҫук. Ун шӑпи пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей шӑпинчен тухса пырать. Енчен те эпир хамӑр наци республикисене ҫавӑн пекех ҫирӗп тытса пырсассӑн, автономине упраса хӑварсассӑн чӑваш пӑч-пач пӗтекен халӑх мар. Эп те сирӗнпе килӗшетӗп, ҫавна шанса ӗмӗтленсе пурӑнатӑп. Чӑваш вырӑс чӗлхисемсӗр пуҫне тата мӗнле чӗлхесем сире ҫывӑх? Чӗлхе вӗренес енчен йывӑрлӑхсем пысӑк пулман. Вот. Эпӗ пӗр вӑхӑтра итали чӗлхипе те аванах калаҫаттӑмччӗ. Юрланӑ та? Юрланӑ. Нимӗҫле те экзамен панӑ, кандидат экзаменӗ панӑ. Вырӑсла пӑртак калаҫатӑп, ҫыратӑп. Ну, чи юратнӑ илемлӗ чӗлхе чӑваш чӗлхи. Темле чӗлхене те вӗренме пулать. Анчах тӑван чӗлхене ӗмӗр тӑршшӗ вӗренес пулать. Кашни чӑвашӑн вуласа тухмалла кӗнекесене калама пултаратӑр. Унта, паллах, Анатолий Кипеч ҫыравҫӑн кӗнекисем те кӗме пултараҫҫӗ. Нарспипе Арҫури балладӑна вуланипех ҫырлахмалла мар. Вӗсем иккӗшӗ те чӑваш литературин малтанхи утӑмӗсем, чӑваш литературин ачалӑх тапхӑрӗнчи хайлавсем вӗсем. Унпа ҫырлахмалла мар. Тӗпчевҫӗсене те калатӑп эпӗ, пӗрмай чакалашса ан ларӑр-ха ҫав япаласемпе тесе. Паянхи пурнӑҫа уҫса паракан кӗнекесем те чылай вӗт-ха тесе каласшӑн эпӗ. Кӗнекене халӗ ҫырма йывӑртарах, пичетлеме е ӑна сутма? Ҫырма ҫӑмӑл, пичетлеме йывӑртарах. Сарма кӗнеке пахалӑхӗнчен килет. Пӗр кӗнекесем хӑвӑрт саланса пӗтеҫҫӗ, теприсем темиҫе ҫул лавккара. Пурнӑҫ вӑрттӑнлӑхне пӗлесшӗн. Эсир 80 ҫултан каҫнӑ пулсан та ҫакнашкал ҫивӗч тӑнлӑ та ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма мӗн пулӑшать сире? Кунта урӑ пурнӑҫ йӗрки. Ман ҫитмеллех ӗнтӗ. Ӗҫме вӗренсе ҫитеймерӗм, табак туртма вӗренсе ҫитеймерӗм. Спортпа туслӑ пулни. Эп спортпа туслӑ. Ҫынсем хӑйсен кӗсье телефонӗ ҫине шӑнкӑрав килсен тӗрлӗ юрӑ лартаҫҫӗ. Ытларах чухне хӑйсене килӗшекен кӗвӗ лартаҫҫӗ. Сирӗн телефонра мӗнле юрӑ янраса каять шӑнкӑравласан сирӗн пата? Ӗмӗр сакки сарлака кӗвӗ янрать. Ӑнланмалла. Ӗмӗр сакки сарлака. Мӑшӑр тени мӗн тени? Ҫумра арҫын пур тени. Юратупа пӗрлешсе пӗр ҫӑмхана явӑнни. Пӗрне-пӗри итлесе килӗштерсе пурӑнни. Мӑшӑр тени мӗн тени? Ҫумра хӳтлӗх пур тени. Ӗшенсен те тайӑнма юман вырӑнне пулни. Ӑшшӑн тытнӑ ытамра ачашланма май пурри. Мӑшӑр тени мӗн тени? Ҫумра шанчӑк пур тени. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пулса ӑрӑва вӑй-хал пани. Мӑшӑр тени мӗн тени? Ҫумра ырлӑх пур тени. Ватлӑхра та киленме пурнӑҫа хыт юратни. Ачасене ӳстерме Мӑшӑр тени мӗн тени, ҫумра ырлӑх пур тени, ватлӑхра та килленсе пурнӑҫа хыт юратни, ачасене ӳстерсе пӗрле ӗмӗр вӗҫлени. Чӑваш халӑхне мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ эсир? Чӑваш халӑхӗ хӑйне яланах пысӑк хисепе тивӗҫ халӑх пек туйтӑр вӑл. Пирӗн халӑх йӗркеллӗ ӗҫпеле пурнӑҫне майлаштарса пынӑ халӑх. Никам аллинчен те ҫӑкӑр туртса илсе, хӗҫ-пӑшалпа ҫапса хуҫса ыттисене хӗн кӑтартман. Ҫавӑнпа та Раҫҫейре чӑваш пек хисеплӗ халӑх ҫук та пуль тесе каласшӑн эпӗ пысӑкрах виҫепе. Эпир тӗреклӗ, ӑслӑ, йӗркеллӗ халӑх, никамран та япӑх мар, никамран та илемсӗр мар. Эпир тӗнче шайӗнчи халӑх. Тавтапуҫ, Анатолий Ильич, ҫак сӑмахсемпе килӗшсе паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.